Үтүө күнүнэн. Соторутааҕыта Пентагон Конгресска дакылаат оҥордо, Арассыыйаны бу Украина сэриитигэр инициативаны тутан олорор дииллэр, украиналар кыайар кыахтара суох диэбиттэр уонна эйэлэһиигэ мэһэй быһыытынан Зеленскэйи ыйбыттар. Ааспыкка Зеленскэй Европа харчытынан сэрии сэбинэн тулуһуом диир диэн кэпсээн турабын. Кинини да ыгаллар, киһилэрэ буоллаҕа бэриммэт. Ермак диэн атаһын доҕорун хоруупсуйаҕа буруйдаатылар. Набу хорон сиэччилэри Ыр-один, Ыр-два, Ыр-три, Ыр-четыре диэн бэлиэтээбит. Хураҕа бу Ыр-четыре диэн Израильга куоппут Зеленскэй кумааһынньыга диэн ааттыыр киһилэрэ Миндич буолар. Онтон Ыр-три диэн эмиэ атахха биллэрбит вице-премьер Чернышов диэн киһилээхтэр. Өскөтө Ыр-два диэн Ермак буоллаҕына, бастакы нүөмэрдээх ити кимий диэн норуот таайа сатыыр. Зеленскэй бэйэтэ дуу эбэтэр ойоҕо дуу диэн. Зеленскэй онтон улаханнык санаата түспэтэх курдук Ермакка холуок куттаран түрмэнтэн быыһаата. Холуоктара даҕаны ботуччу холкуобайга таһаардахха 234 мөлүйүөн холкуобай эбит. Ол аата кини бэринэр санаата суох. Туохха итиччэ эрэнэрий диэҥҥэ ааспыкка бу Европаларга уонна икки сыл киирсэригэр халыҥ харчылаах диэн кэпсээн турабыт. Бүгүн үһүс түрэҕин, ол аата беспилотниктары ырытан көрүөҕүҥ. Туох да диэбит иһин өстөөхпүт дрон көмөтүнэн фрону тута сатыы олорор. Хара баһаам дроннары удамыр сыанаҕа онно-манна гаражтарга таҥаллар, онтукаларын уларытан тэлэритэн бараннар биһиги аармыйабыт тоҕо анньан киирэрин утары олороллор. Байыастара аҕыйах, онтон чугас көтөр камикадзе дроннара хара баһаам. Былырыын итинник 4,5 мөлүйүөн FPV дрону оҥорбут буоллахтарына, быйыл 8 мөлүйүөнү оҥорорго былааннаабыттар дииллэр. Биһи даҕаны хитаһатыыбыт. Бу Украина оборона министиэристибэтэ Арассыыйа быйыл 7 мөлүйүөн дрону оҥоруоҕа диэн хуоттаммыт. Производствобут улахан обуоттарга госсакааһынан барар буоларын быһыытынан дьыалата арыый көһүүн оҕус быһылаах. Аны дроннары ыытарга байыастар наадалар. Сэрии хонуутугар тыаһахсырга курдук көтөр дроннар уонча километргэ барытын дэлби ытыалыы суоһара олороллор. Ол иһин тааҥканнан уруккулуу тоҕо анньан кыайан киирбэппит. Иккилии-үстүү буоламмыт саһаан киирэн ити кыралаан хири өнүйэбит, бытааннык иннибит диэки хаҕарыйабыт. Бастакы аан дойду сэриитин окуопа сэриитигэр бүлүмүөт кубулуппута дииллэр. Аныгы сэриини ити чэпчэки сыаналаах дроннар эмиэ уларыттылар. Биһиги ыраах көтөр дроннарбытынан баһылыыбыт, ол эрэн Украинаҕа орто ыраахха тэбэр дроннары омуктар оҥорон биэрэн эрэллэр. Германияҕа 1,5 тыһыынча километр усталаах көтөр 5 тыһыынча дроннары оҥорон биэриэхтээх. Онтон Улуу Британия быйыл ыраах көтөр 120 тыһыынча дрону Украинаҕа оҥорон биэриэх буолбут. Бу кыттыгас собуоттары арҕааҥҥылар халыҥ хаччыларыгар НАТО хаххатыгар кинилэр сирдэригэр оҥороллор. Көрөгү курдук бу Зеленскэй харчыланна, киитэ тиийбэтин дроннарынан бүөлэннэ. Ол иһин Трамп эйэлэс диэбит күнэ ыган кэллэ даҕаны бу Зеленскэйи билиҥҥи туругунан кыайан ыга иликтэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.